Sou, Holz, Sticks. Ah! Creeper explodéiert. Dat hu mer och grad alleguerten héieren am Video. Konnt een dat héieren? Oh, ech hunn e Skelett am Wee. Natierlech, gräif mech direkt un. Feichling do, Idiot. Haassen dech. Boah, ech hunn eng Box un. Oh nee, wierklech? Jo. Dat ass déi éischt Kéier wou de Charel net an der Ënnerwäsch ronderëm leeft. Ech fannen se awer ganz sexy ausgesinn sou. Ja, da waart ech maachen just nach puer. Ech muss eppes iessen, ech krepéieren. Ja. Ja. Sexy Box. You are sexy and you know it. Tatsächlech kann een souguer Schëlter op d'Glas hänken. Ja, awer alles nei. An Kerzen, dat ass nach ni gaangen. Oder ieren ech mech? Kerze konnt een nach ni op Glas maachen, mengen ech. Also op Kerze sécher net, well. Also, also Kerzen op Glas maachen. Kerzen op Glas, jo. Kerzen op Glas sëtzen. Sou, also kënnt enke wat, ech géif just kucke kommen. 10 Sekonnen, ech muss eppes iessen, ech hu sou krass Honger. Ech weess jo net säit wéini et a Minecraft Kerze ginn, mä. Jo, Fakelen, du Witzbold do. Jo, ech weess, ass gutt, mir verstinn all. Oh, wat hunn ech dann hei? Wow, ech hunn en, ech hunn e verzauberte Bou kritt vun engem Skelett. Power 1. Wëll vläicht ee mei bëllegen Holzbou? Ech hunn een ofzeginn. Ok, also kuck eng Kéier, och wann s du net gesäis, Charel, du kanns jo op mengem Ecran kucken. Ja. Kuck hei, man hei eng Këscht unverarbeitet Blöcke, do kommen esou Saache wéi Äerd dran oder. Do geet net duer fir e Lagerhaus, do muss schonn eng Këscht fir Erde, eng fir Cobblestone an esou. Mengs de? Ja. Ja kloer, komm mir bauen eng ganz Stad. Also wann s de schonn esou e grousst Lagerhaus baus, da maach et och wierklech grouss. Komm. Du wëllt ech hu méi eng Mushroom-Stew. Kann awer nëmmer keng Këschten esou nieftenee setzen, ne? Muss ëmmer eng dertëscht sinn, en Ofstand. Dir wëllt ech hu méi esou esou eng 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 Champignonszopp. Wéi, wann ech kuck, ech kann awer elo hei keng hisetzen, kuck. Wéi? Ech kann do keng Këscht hisetzen. Nee? Nee, ech mengen net. Ok. Dir mécht ech hu méi eng Champignonszopp. Ma als éischt mëss de emol e Gefääss mat 3. Jo, hunn ech. Ok, ma an da mëss de zwee Champignonen do dran. Do dran. Wéi? Do dobäi. Ma am Crafting Table. Mir kachen an der Crafting Table. Kuck, dat geet net, Charel. Kanns der keng hisetzen. Ok. Wéi, einfach uewen driwwer setzen? Genau. Nee. Dach, Net allen wierklech. zwee. Also zwou verschiddener Zorten. Zwou verschidden Zorte wat? Champignon, ja, du muss eng Champignonszopp. Ah, du muss och nach zwou verschidde Champ, oh, Verschwendung hei. Ja, ma der keng. Nee, ech, déi. Mir hunn jo net all sou vill Materialien. Déi huelen, déi heelen, déi heelen zwar mega vill. Also Pitch, weess net. Materialieverschwendung. Hm, sinn zimlech onschlësseg, onschlësseg wéi ech dat soll man. Ech weess net. Ok, also wéi eng Bléck ginn et vill? Äerd. Äerde. Virun allem Cobblestone. Komm maachen zwou Saachen an eng Këscht. Nee, dat gëtt ze wéineg. Maach fir all mindest fir all Block mindestens eng Këscht. Virun allem déi vill wéi Cobblestone oder Äerd oder sou. Ech bauen eng Da schéi komm mer hëllefe Fënster. Joé. Ech gi lo fëschen. Ech bauen eng Fënster bei de Monster Spawner. Dat gesäit Cobblestone sou geschriwwen? Maach einfach Kobbel. Ech menge jo. Bah, ech hoffe jo, datt de weess wéi Stone geschriwwen gëtt. Also beim Kobbel misst de Problem dann éischter leien. Sou. Ech presentéieren eise Monster Spawner dann och schéin, da kënne mer deen herno gutt notzen. Hei esou Schëld derbäi, entdeckt vum entdeckt an Ah, ech hu kee vum Charel F. Punkt. Mhm, genau. Ech wëll net däi ganzen Numm hei nennen. Dës Pizza ass och scho gemaach, meng ech. Dat gëtt ausgepiipst. Ok. Et wëll jo dem Charel seng Privatsphär erhalen. Net dass der hien elo alleguerten op Facebook adde geet, dat wär schonn zimmlech scheiss. Nee, ass mir egal, maach et. Nee. Also da fannt der de Pit zwar och iwwert mech. Ah, ja, nee, nee, maach et net. Komm mir maache Cleanstone a Glas an eng Këscht. Ja. Weess de wat s vergiess hues mer zréck ze ginn? Ech géif zwar Sand an, Meng, obwuel Sand ass och heefeg, meng wa mer eng Fakel. Sandbuerg bauen. Ech si souguer derfir, dass mer eng Sandbuerg bauen. Ech hunn nämlech a mengem private Okay, Minecraft-Liewen eng wat gëtt et Sandbuerg nach gebaut. sou? Ignoréier mech net, du Dennis, du. Okay, wat gëtt nach? Holz, Holz, Holz natierlech. Holz, wéi kanns du dat vergiessen? Geet eng kleng Këscht duer fir puert Holz? Nee. Mir bauen eng ganz Nee. Stad duerch eng. War Stad, Siidlung. Ja, gutt. Stad, eng städtesch Siidlung. De Begrëff méi kleng. Ech erëm keen Holz hei, also éierlech. Ech erëm Holz ofbauen. Soll mer, ah komm mir man hei einfach, dach mer machen pures Holz, voilà. Pures Holz, oh wéi schéin. Ja wat wëlls de da denn soen? Elsholz. Ganz poetesch. Elsholz, sou wéi den Andreas. Wien net weess vu wat ech schwätzt, vu wat ech schwätzt. Vu wat hie schwätzt, mir hu scho genuch Folgen haut gemaach. Also ech mengen de Ja. Sujet ass scho bëssen. Donieft. Fänkt u mëll ze ginn. Jo, sou lues a lues. Mee jo, Gronk hat eng Kéier beim Sand ofbauen, ech wëll net ze vill an d'Detail goen, mee während dem Sand ofbauen ass en iwwer den Andreas Elsholz huet en ugefaangen iwwer den Andreas Elsholz ze schwätzen, en däitsche Sänger, deen, meng ech weess et net méi, ech mengen och eng Kéier bei DSDS war, an dunn huet en ëmmer iwwert hien geschwat, wéi en am Gaang war op där Plaz Sand ofzebauen, an dunn huet en dann den Andreas Elsholz Gedächtnisstrand erreecht. Ah jo, stëmmt. Maja, an dunn och a sengem, hien hat dunn d'Nimm vun all senge Géigenstänn selwer geännert. Maja, an dat pures Holz, wéi s du et nenns, Pit, huet hien dann Elsholz genannt. Jo, firwat net, he? Déi Leit, déi hunn e bësse méi speziell Virléiften. Gell, Charel? Ech fannen dat genau ëmmer Ja, Pit. zimmlech cool. Also de Joé ass och grousse Gronk-Fan, also. Ja, muss ech mol soen. Hien hält iech och um Lafende vun senge Videoen. Ja, am Moment kuckt e wahrscheinlech net méi sou vill, he? Jo, ech hu selwer e Let's Play ze maachen. Also mir. Eben. Also ech mat iech. Mir mat dir. Ja, natierlech. Huet scho verstan. Charel. Ja. Komm man Deal, du kriss Fakelen, ech kréien Holz. Nee, sou fänke mer net un. Hä? Sou fänke mer scho guer net un. Ech kriss Charel. Nee. But I need some Holz. So go to fell it. Ok, setz ech iwwerall Fakelen hin. Geil. Sou, ech hunn eise Monsterspawner mol e bësse mat Fënstere verschéinert. Fënsteren? Jap. An der Höhl? Jap. Schéin, dat muss ech kucke kommen. Do gesäit een. Looss Komm, mer se. komm, waart, komm bei d'Haus an da féiers de mech bei däi Monsterspawner, wann s du wëlls. D'Hol, also, wéi, wat wollt ech elo soen? Ah jo, d'Holzdieren, déi gefale mer net esou. Ech kucke mol fir do eppes anescht ze maachen. Charel? Jap. Wéilts de eng Kéier bei d'Haus kommen a mech bei däi Monsterspawner féieren? Jo, jo, ech sinn ënnerwee. Ok. Ja, ech gesinn dech. Et wier kee bësse méi Holz fir mech. Nö. Joé, wat maache mer mat Ah, dem, ja dach. wat maache mer mam Keller hei? Keller ass schéin. Charel, deng Box gesäit elo, na, Déck stylish aus, gell? speziell aus. Speziell. Ech giff speziell soen. Ech giff och speziell Ja, mee ech brauch eng Rüstung fir géint déi Creeperen, dat A mech geet esou wonnert net awer, weider. dann hätt ech mer nach e Brustpanzer gemaach, well deen hëlleft am Ja, meeschten. mee den Pit war ze knéckeg, hien huet dat ganzt Eise verbraucht. Oh, wéi schéin. Dat hei ass schéi gi, Charel. Also, et wier ze symmetresch. Fir déi déi elo d'Video kucken, ech hu bal d'ganz Eise verbraucht, ne? Charel, häss du net kënnten d'Fakel op de Spawner setzen? Dat wier och ganz schéi gewiescht. Nee, kanns keng Fakel op de Spawner Dach, setzen. dat geet. Hei, zack. Tatsächlech. Da huel nach meng Fakel an mat. Pit huet Ja, mer ech scho ginn der keng, se zréck. Pit huet mer scho keng zréckgi wéi ech Ja, Dat ass wéi okay, mech genuch ëmmer. Kuel, dat ass genuch Kuel an der Këscht. Hei, wann s du wëlls, kanns du eng Fakel zréck. Boah, ganz mythisch. Fir d'éischt meckers de. Also Wëlls wa, de wa. Buedem kéints de hei och. Joé, ech hunn eng Aufgab fir dech. Elo kënnt nees eng. Kanns du d'Këscht an eisem richtegen Haus felle goen Firwat? an schonn ufänken hei anzeraumen? Nee, dat Nee. wär eng ganz schlecht Idee. Ja voilà, ech fannen och. Ech fannen déi Këscht ass gutt wéi se ass. Jo, ech wëll an eisem Dat ass richtegen eng Haus net vill De veränneren. Gangster. Charel, gees enker schlofen? Ech ginn. Ass gutt, ech si méi no. Ok, wat wat wollt ech elo man? Ah ja, eng Axt. Äh, eng Pickaxe. Ech baue mol de ganze Mossy Cobblestone op. Ech wollt keng Pickaxe, ech wollt eng normal Axt, genau. Well bei den Spawner fënnt ee wéi gewéinlech zimmlech vill. Mossy Cobblestone. Hues nach keng Diamante fonnt? Jo sécher, ech si jo, also ech sinn hei Ech giff an vläicht. Ech giff et gutt fannen wa mer enker giffen zesummen an d'Höhl goen. Jo fannen ech och. Awer net ze laang, soss langweilt et eventuell eis Zuschauer e bëssen. Jo Ech mee mengen dat wat einfach. ech maachen langweilt se méi. Ja mee Pit du mëss och ëmmer nëmmen. Charel hues, Pit hues de schonn dem Charel säin säin? Nee huet en net. Spawner, dach. Jo. Nee huet se net. Awer nach net mat der schécker Fënster. Däerf mech bei dech teleportéieren? Nee. Muss ech ze Fouss kommen? Wéi schlëmm. Sou wäit wäert et awer nach kommen, dass ech ze Fouss bei de Spawner Also kommen. du gëss ëmmer méi verwinnt.